Balerong Group Jakarta mempersembahkan sebuah bidaran Minang berjudul Pitaruah Ayah. Disusun dan disampaikan sendiri oleh Angku Yus Datuak Parpatiah. Pesan-pesan kaset ini khusus diperuntukkan buat anak kemanakanku, generasi remaja Minangkabau. Semoga ada manfaatnya. Harapan kami, atas segala kekhilafan dan kekurangan, mohon diberi maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. O nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kamari-mari melah duduak, ado rundiangan yah sampaikan. Kalau diliek dipandangi nak, dicaliak umua nan tapakai, badan ayah baransua tuo, kini manjalang 60. Hari patang mantari turun, awan di barat merah sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang, ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mahereang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo jiluang itam, doa dibaco pangabisan. Tujuah langkah mayik dikubua nak, datang malaikat pi batanyo. Tapi jangankan tanyo ka tajawab, usah dakwa ka tabandiang. Utang ka anak nan takana, kasiah tagayang alun sampai. Jokok basuo nan bak nantun nak, taradok pusako ka bajawek ataupun warih ka dibagi, usah diarok dari ayah. Sabab baalah dek baitu. Salamo dunia ditunggu, ayah diseso parasaian, gilo diarak-arak untuang. Tapi ka ganti ameh bak di urang, timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruah batinggakan, banamo pitaruah ayah. Itulah tando kasiah sayang, utang nan nyato pado anak, kini-kini ayah lansaikan. Dangakan malah anak kanduang, simakkan bana nyato-nyato. Satitiak usah lupokan, sabarih janganlah hilang. Ganggam marek pacikkan taguah, siang ambiaklah ka patungkek, kok malam jadikan suluah, pidoman patang jo pagi. Takalo maso daulunyo, awa mulo insan ka lahia, bundo di dalam pasawangan, sadang dilamun-lamun ombak. Angin badai lawik manggilo, kilek patuih ujan basabuang, kalam nan bukan alang-alang. Lua ka Allah pagantuangan, indak ka mano ka manggapai. Dek lamo lambek badayuang, sapueh-pueh panangguangan, sampailah juo di kualo. Tali turun sauah dibuang, kapa marapek di tapian, balabuah surang pasisianyo. Sawajah kapado urang nantun nak, mandi darah sakujua badan. Kakinyo malajang-lajang, taganggam tangan nan duo, bunyi pakiak sapanuah kampuang, cando pandeka dapek lawan. O buyuang, kok ang nak tahu, itulah anak manusia nan lahia ka bumi Allah nangko, lahia sarato jo untuangnyo. Adopun tujuan mukasuiknyo mangko jo darah samo tibo. Sirah hati pakek pangana, lambang barani lahia batin, indak manaruah gamang takuik. Mangapa tangan suok kida mandongkak manyipak-nyipak? Itu makna urang bagak, medan galanggang nan nyo hadang, cakak nan tidak kunjuang damai. Pakiak bukan sumbarang pakiak. Sorak kumando dilewakan, ibaraik badia jo mariam, tando nagari dalam parang. Mako, pado hakikatnyo, nak, hiduik adolah parjuangan. Dan satiok parjuangan bakandak manang, kamanangan janjang ka istana manuju kurisi dipartuan. Sasungguahnyo manusia adolah rajo, badaulat di muko bumi, Allah bana nan manobatkan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Untuak itu, ayah pasankan, nak, usah manjadi rajo kalah, nan bajalan manakua-nakua, mangecek tatagun-tagun, hilang banso punah martabat, manambah gantang patanakan, manyamak dalam nagari. Kalau waang nak tahu juo, nak, iduik nangko indaklah lamo, dunia hanyo sakijok mato. Caliaklah contoh jo ibaraik. Maso lahia disonsong abang, mati dianta dek sumbayang. Antaro abang jo sumbayang, di sinan kamat dibacokan, hinggo itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal, apolah kato dek baliau, "Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa di rimba, 1000 tahun bagi si domba." Makna manjadi singo nak bukan manggadang bakato dareh, bakitabullah di tangan, kandak bak janyo awak surang. Indak, nak. Bukan baitu falsafahnyo. Tapi bialah satahun jaguang, pagunokan maso nan pendek, bapacu marabuik boko, mambuek amal kabaiakan. Baguno ka diri surang, tapakai di masyarakat, manfaat salingkuang alam. Untuak apo panjang bajelo hinggo batungkek saluang api, kalau awak kiliran tangan masak lacuik makan parentah? Kok kunun pulo kuma bamiang manggata di dalam kampuang, cilako iduik tu namonyo. Salampih nan daripado itu, umua bukan sabateh kubua, iduik bukan salacuik abih. Tapi ado iduik sasudah iduik, panjang nan tidak kaujuangan nak, itulah iduik di akhirat, kamari tujuan sabananyo. Takalo insan di alam roh, janji lah sudah tapabuek, batimbang muluik dengan Allah, makhluk ka taat ka Khaliknyo. Kito mamacik tali kamba nak, usahkan dua tagang salampih, dunia akhirat satimbangan. Nyampang kok putuih kaduonyo, sinan tahanyuik handam karam. Kini dirintang angan-angan, isuak diseso panyasalan. Di dunia rintang jo ratok, di akhirat gilo jo gagau, kalamlah jalan ka sarugo. Mangana sakah nan bak kian nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang ka langik, hubuangkan diri jo Tuhan. Jalin kulindan ateh bumi, paharek buhua jo manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Itulah cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, samo di awak kaduonyo. Mano nak kanduang janyo ayah, ijan lah bosan mandangakan, mangecek indak ka lamo, taga dek seso manyimpannyo. Jikok anak arih mamandang, simak jo dalia mato batin. Adopun tubuah manusia tarbangun dari tigo runggo. Partamo runggo di ateh, kaduo runggo di tangah, katigo runggo di bawah. Nan dimukasuik jo runggo ateh, iyolah ruang di kapalo bakandak isi pangatahuan. Ibaraik dinamo masin kapa, ulu tanago baliang-baliang, pambalah aia di lauiktan. Tasabuik runggo di tangah, yaitu dado rumpun hati, sangkayuman lubuak agamo. Ikolah pidoman jurumudi ka ganti kompas di nangkodoh, jan sampai sasek palayaran, hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak, paruik nan mintak dikanyangkan, umpamo paraka tampek barang. Tansano muatan kosong, alamaik oliang jalan kapa, dihampeh ombak jo galombang, manantang karam tak batumpak. Atau kalau lah buliah ayah misakan kapado alam Minangkabau, tardiri dari tigo luak. Partamo luak nan tuo, lambang kuciang warnonyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang partando kamanangan. Tujuannyo, urang cadiak adikuasa, sumber ilmu pangatahuan, sains teknologi kato urang kini. Kaduo luak nan tangah, simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan tidak makan bandiang, banamo parentah syarak. Calak alah tajam pun ado, tingga dek bawa manyimpaikan. Adat alah syarak pun ado, tingga dek awak mamakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nan katigo nak, Luak nan Bunsu, corak itam lambangnyo kambiang. Rila jo saba bausawo, rumpuik nan indak pandang daun. Dek padi mangko manjadi, dek ameh mangkonyo kameh. Mangecek iyo jo pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. Ekonomi baso canggihnyo. Itulah tali sahalai pilin tigo, tungku nan tigo sajarangan. Kok waang nak samparono, nak manjadi urang baharago, sadundun jasmani jo rohani, dunia dapek akhirat buliah. Mako sarekkan kapalo jo pangatahuan, panuahkan dado jo ugamo, gasaklah paruik jo arato. Di ateh tungku nan tigo, sinan tajarang kahidupan. Masak hakikat manusia, insan nan kamil sabatangnyo. Tapi usah senjang barek sabalah, nak, rumik naraco manimbangnyo. Kok cadiak sajo ka dipanggakkan, iduik bansaik tangan di bawah, tagigik lidah bapituah. Ameh urai nan sambuakan, yuang loyang lah juo kecek urang. Tapek bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta, lakek talilik di kapalo. Kok cadiak bana kalau suka, kecek taimpik di nan kayo. Baitu pun awak binguang maraso cadiak, kecek indak bakurunciangan, disangko pitih pasak lidah, sombong takabua muaronyo. Geleang bak geleang siriah rareh, indak tahu tampuak lah layua. Lonjak bak lonjak labu anyuik, isi gaca ampo di dalam, mahajan tuah rang namokan. Di baliak nan daripado itu nak, kok di ateh isi lah panuah, cadiak alah pandai pun iyo. Nan di bawah muatan sarek, pitih sambuah bando malimpah. Tapi pasak di tangah kok nyo lungga, iman goyang agamo tipih, hilang pidoman ka pawasi. Andaknyo, kok kayo suko dimakan, ringan tangan manolong urang, rajin basakaik basidakah. Kok tumbuah awak urang cadiak, kusuik sato lah manyalasai, karuah baringan mampajaniah. Maha cacek murah nasihat, sinan nagari mangko aman. Mako dari itu nak, satiok kakok ka diawai, rundiang sapatah ka disabuik. Buleklah bana kato ati sasuai dalam kiro-kiro, naiakkan dulu ka taraju, caliak timbangan hukum syarak, laikoh dalam rida Allah. Itulah naraco nan tak paliang nak, sarato bungka nan piawai, indak bakicuah salamonyo. Anak kanduang balahan nyawo, jarek samato ayah bundo, putuih tak jua ka diuleh. Sapihak ka badan diri ayah, urang nan bukan cadiak pandai. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji tak sampai katam, rumiklah ayah babarito. Ndak mungkin si bisu ka banyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa rang buto ka mambimbiang. Hanyo dek sungguah rajin manyimak, dari alam dapek baguru, di sinan tibo pangajian. Mari, to cari rasionyo. Dibalun sabalun kuku, dikambang saleba alam, alam takambang jadi guru, bumi jo langik ado di dalam. Kini nak ayah curai ayah papakan, tuah cilako nan talukih, dicaliak jo mato batin, diambiak ka ujuik paham, sinan ka saiah maknanyo. Ado ampek suruhan ampek tagah nak. Nan partamo, iduiklah bak rumpun aua, usah dicontoh bak tibarau. Nan kaduo, tiru baringin tangah padang, jauahkan sipaik bak kiambang. Nan katigo, simaklah anau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Dan nan kaampek, jadilah sarupo paku, ijan saroman jo bindalo. Baa takahnyo rumpun aua ataupun talang buluah bambu. Nyampang tumbuah di tampek lereng, tanah suko tabiang mamuji. Kok indaklah urek nan mangungkuang, taban badoro sadionyo. Bukik pun indak taseso, lurah di bawah kalinduangan, gagang manjelo dapek junjuang. Maso rabuang carian urang, kok gadang banyak manfaat, lah tuo paguno juo. Baitu sipaik ka dipakai nak. Di mano pun bumi dipijak, bia di kampuang atau di rantau, mambawo rahmat ka urang banyak. Pandai-pandai jo masyarakaik. Tahu-tahu malenggang raso, usah pamaha takuik rugi. Kok mangecek maagak-agak, pikiakan tiok ka bakato, tapi usah katokan nan tapikia. Sabab luko di pisau tampak darah nak, duo tigo taweh panawa, sanang nan tidak tampek bakeh. Tapi luko di lidah sulik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai hati. Di lua mungkin tak bakasan, di dalam manaruah kasam. Nan bak kain dimakan ngangek, lipek patahnyo tak barubah, dikambang nyanyai tiok ragi. Bak kato-kato urang tuo ko eh, kaki tataruang inai padahannyo, kok muluik nan taloncek ameh tantangannyo. Salain nan daripado itu, satinggi-tinggi batang batuang, pucuaknyo runduak ka bawah, manyilau bumi tampek tumbuah guno nan tidak talupokan. Sambia babisiak bakeh rabuang, kok sampai kalian gadang isuak, usah lupokan jaso tanah, tahu mambaleh budi baiak. Lamahnyo pulo ka dikatokan, maliwak diputa angin, manggerai dipupuik ribuik. Bak cando-cando ka tumbang, jangan ka patah ratak tido. Tapi tibo tapaso inyo kareh, bisa malantiang ka udaro, indak siapo ka manahan. Satiok rueh basambilu, tiok buku bamatan pulo, langkuak jo duri jo miangnyo. Namun tabungkuih dalam kalupak, dari lua tak nampak rupo. Aratinyo, samantang awak di ateh, usah panden palabiak dado, uju takabua tu namonyo. Balarang bana di ugamo nak, tacacek sapanjang adaik. Urang iduik banyak batuah, urang mati banyak kiramaik, lawik sati rantau babegu, taluaknyo baranjau pulo. Ikhlas-ikhlas kalau manolong, suko-suko kalau baragiah, mahamun sakali jangan. Sabaliaknyo, usah palupokan jaso urang. Walau sahaluih bijo bayam, gadang paedah mampaatnyo. Pamaaf, saba jo rila, habihkan dandam kasumat. Bia urang baniaik buruak, awak babudi baiak juo. Pakaikan bana tu nak kanduang, usah dicayah dilengahkan. Itu tantang buluah jo bambu. Baalah pulo jo tibarau, cubo ang danga ang simakkan, nak dapek paham makimahnyo. Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Kalau dipandang dari jauah, saroman bana bantuak tabu. Tapi dimamah haram baraia, raso amba indak batantu, pangicuah gadang mukironyo. Taro ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai tak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, sinan tabukak rasionyo. Barambuih angin ka mudiak, tibarau madok ka mudiak. Kok bakisa arah ka ilia, inyo baputa kian pulo. Nyampang ditumpu dari ateh, lah sato maangguak-angguak, urang diam inyo marumuak. Kian iyo, kamari iyo, lawan jo kawan samo iyo, pendeknyo sagalo iyo, indak ado nan tidak iyo. Tibo Golkar, lah masuak Golkar, urang P3, inyo P3, kampanye PDI paliang di muko, indak bapandirian. Kasudahannyo, jadi antimun bungkuak, masuak karanjang tak baetong, kok pai indak manukuak, pulang indak maluak-i, arago bara diri awak. Di dalam bahaso nasional, tapeklah kok dikatokan bahwa inilah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan, tanpa motivasi dan munafik, sulik dipercaya. Awak ko musti jujur, nak. Kok indak, katokan indak, kok lai, tunjuakkan lai. Usah takah-takah sipuluik, alun ditanak lah badarai, manipu diri sandiri. Lagak bakcando urang kayo, mangecek pantang di bawah. Baa ganiang, baalah mantiak, perak basapuah di jarinyo, sarawa bagantiak juo. Padohal baju basalang balagakkan juo. Tiok ka lapau, tiok utang, cah bon, cah pinjaman, sakali indak babayaran, ditunggu urang di ariaknyo. Anak cacak tabang ka bentiang, tibo di bentiang makan padi, awak rancak kupiah teliang, diresek saku tak barisi. Jauahkan bana nan panantun nak, hongeh kecek urang kampuang, bagunjiang urang suok kida. Ado pulo nan sok urang cadiak, manggaleh inyo nan santiang, impor ekspor buah tutuanyo, bursa efek nan tahu bana, paisok kawan disantuangnyo. Jo ugamo inyo nan paham, nahu sarah mantiak ma'ani, tafsir Khazin Imam Ghazali, ka surau tiok ari rayo. Jo pulitik tahu dahulu, sajak nan dari Orde Baru, soal KB jo pambangunan, sampai ka Irak, ka Bosnia, ulu nuklir, tanago atom, Amerika sayan juo. Awak bagak juaro balai, sihia jo gayuang ilmu batin, kungfu, karate, silek tuo, sadonyo putuih di baliau, digaregak layua sunguiknyo. Kok ota soal baburu pulo, anjiangnyo paliang batuah. Lupak gerai nan itam kulik, dado lapang, jangkia tagantuang, pinang-pinang bapaneh pulo. Sambilan bukik kajarannyo, ka kandiak ka kijang namuah, lah tigo liang kanai sayang, ka bangkai sakali balun. Baitu pun, ado mangaku santiang jo adat. Pantun papatah maiya bana, luak tigo lareh nan duo, kato ampek undang 12, pacahan undang 20. Di malek inyo lah nampak, kameh manitah pasambahan, ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapuik, tibo kusuik mainjo-injo, datang karuah mangundak-undak, barundiang nak manang surang, mupakat pantang mangalah, bakato indak bastinah. Nan sahandak sabuliahnyo nak. Kok iyo awak urang cadiak, cadiaknyo bisa tapakai. Kok awak urang indak tahu, usah bapurak-purak tahu. Ikolah nan dikatokan dek Kongfucu, orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Urang nan tahu baraso inyo indak tahu, iko bisa dibaritahu. Tapi nan susah nak, indak sadar kalau nyo pandia, iko panyakik abih ubek, tunggu mananti ajalulah. Sipaik cadiak tak dapek dituruikkan, bodoh tak bisa diajari, itulah sipaik cilako, buangkan bana jauah-jauah nak, usah ditiru dituladan. Kini caliaklah pulo kayu gadang baringin di tangah padang. Baurek cukam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Dek gampo indak tabokekkan, dek badai alun ka taoliang, konolah goyang angin lalu. Taguah jo pandirian, istiqamah dalam tauhid, berprinsip, tegar dan kokoh. Kalau yakin tumbuah di paham, sajangka duduak tak bakisa, satampok tagak tak bapaliang. Walau baalah pujuak rayu, haram kuniang karano kunyik, pantang lamak ulah dek santan. Rugi jo pitih ndak ditumbang nak, jariah payah pasa biaso. Tapi jan diagu martabat urang. Lompek salompek ambua tibo, indak baserap kato duo, tak iduik mati pun jadi. Kayu baringin bapucuak cewang ka langik, tinggi malepai awan biru, pidoman musafir lalu. Daun rimbun buliah bataduah, bakeh balinduang kaujanan, paneh ka ganti payuang panji. Ureknyo tampek baselo, batang nan gadang ka sandaran, dahan nan rampak ka bagantuang. Aratinyo panutan di masyarakat. Cadiak ka bakeh rang batanyo, kayo ka tampek rang batenggang, bagak tumpuan ka mangadu. Satitiak katonyo dilawikkan, garak jo garik jadi contoh, sipaik kasuri jo tuladan, sumarak urang di nagari. Parduli dengan lingkungan, baitu ungkapan maso kini. Sungguahpun baringin tinggi manjulang, tapi tingginyo manunggawi, bukan maimpok nan di bawah. Walau gadangnyo tabirumbun, gadang manenggang ka nan ketek, urang nan indak takuik talendo. Itulah sipaik pamimpin nak. Samantang bapisau tajam, indak sumbarang dirawikkan doh. Jikok manembak baalamat, jaleh sasaran makan pelor. Tapi kalau daram ateh lanyau ka bawah, ka rusuak siku bamain, ka muko mangadan sipak, atau nan runciang juo nan barawik, lah nyato lurah tak babatu, malasau sajo dari ateh, bukanlah sipaik dek baringin nak. Ingeklah, apobilo kayu lah rabah, baa banalah ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegek, usah diarok ka bapucuak, antah tindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo hilang laleh, jo loncek-loncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan pantangan tikan, nak jauah bala jo panyakik. Nan tadi baringin tangah padang, baa pulo nasib kiambang? Jikok kiambang ka dibaco, itulah samalang-malang untuang nak. Iduiknyo manyisiah-nyisiah, kok inggok manapi-napi, ka tangah takuik dek galombang. Lai baurek indak cukam, tajuntai kapalang turun. Walaupun tumbuah di aia, tapi tarandam-randamnyo tak basah, tarapuang-rapuangnyo tak anyuik. Biduak lalu awak basibak dek angin, badan batundo kok kunun riak maampehkan. Kiambang adolah simbol manusia rapuah, lamah darah, bamental loyo. Sadangkan iduik ko parsaingan, nak. Parang ganas medannyo kejam, tekad mambatu nan utamo, mansiu nomor kaduo. Ragu-ragu dalam basikap, bimbang satiok kaputusan, alamaik awak mati satokok, lah kalah sabalun parang. Urang panggamang mati jatuah, nak, urang pandingin mati anyuik, takuik jo bayang-bayang surang. Dek sabab karano itu, yakin-yakin jo pandirian. Jan bak payuang tagajai pasak, cualang-alang lamah bingkai, sasiuik angin mandatang, sasambua rimai manimpo, awak lah kucuik mati aka. Tapi naiakkan panji-panji ang yuang, bangkikkan Nur Muhammad, kipehlah baro tungku batin. Sakali masuak ka galanggang, pantangkan babaliak pulang. Patah sayok batungkek paruah, lagu nan usah tabangkalai, cilako ayam di sabuangan. Jikok sapancuang alun putuih, kalau salangkah indak sampai, kini gagal bisuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, sinan ka tampak kumileknyo. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baitu kecek cadiak pandai. Simaklah pulo anau di rimbo, nak. Tumbuah tak rago urang tanam, barabuik sigai nak mamanjek, indak suatu nan tabuang. Batangnyo manganduang sagu, mungkanan urang sanagari, jo kudo-kudo malamakkan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka kasau jo ka lantai, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidih disusun jadi sapu. Ijuaknyo elok ka tali, saga pun banyak kagunoan. Buah lamak nironyo manih, dimasak jadilah gulo, diparam tuak namonyo, kok rasan itulah cuko. Sampai pun ka miang palapahnyo, tapakai ka raguak api. Sabalun datang kewe jo ronson, catuih dakeh urang namokan. Sungguahpun awak urang batuah, banso anau indak takabua, sipaik sombong jauah sakali. Tagaknyo manjauah-jauah, indak mamiliah tampek tumbuah. Di bukik, di lurah dalam, di nan lereang atau nan data, bia di gurun tanah lakuang, inyo basanang ati juo. Daunnyo ndak rampak bana, kok gugua silaro tuo, jatuah balungguak ka rumpunnyo, indak tagaduah kiri kanan. Sangkano manusia mancontoh anau nak, batang sampia namo asiangnyo, pastilah nagari aman, kampuang santoso, gemah ripah loh jinawi, bareh murah tanam manjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun rida Allah. Mako, tacapailah nagari nan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sabab alah dek baitu, nak, satiok urang bapancarian, mampunyoi padok surang-surang, tak ado istilah pangangguran. Tatimbun jurang kamiskinan, hilanglah bingik ka nan kayo, kecemburuan sosial kato urang kini. Sadonyo berpotensi, sadonyo aktif produktif. Nan buto pambuih lasuang, nan pakak palapeh badia, nan lumpuah panggaro ayam, nan binguang suruah-suruahan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pambangunan, baitu pamimpin mangatokan. Niro ndak buliah sombong ka lidih, kok indaklah karajo sapu batumpuak sarok di laman. Walau hanyo miang palapah, usah dileceh, diremehkan, sabab dek rabuak ka iduik api, sanggup mambaka rimbo rayo. Mako, kalau lah sampai tak baguno, nak, ilia santai mudiak bamain, lah gadang bagendong juo, iduik bagantuang ka rang gaek, malulah awak bakeh anau, kuranglah pulo dari sampia. Inok manuangkan tu nak kanduang, bao bapikia dalam-dalam. Kaba baraliah inyo lai, sungguah baraliah sinan juo dikaji tantang bio-bio. Nan dikatokan bio-bio nak bagagang mamanjek samak, biaso tumbuah di baluka, ruman saujuik kacang paga. Buahnyo baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, haluih bak bulu anak kuciang. Itulah miang sabananyo. Mako, salain banamo bio-bio, kacang miang namonyo juo, jaranglah urang nan tak tahu. Dek inyo bagagang panjang bio-bio manjala tanah, supayo tagak bak urang pulo tapaso malilik batang bagantuang ka rantiang kayu. Banyak kacang pakaro kacang, kacang miang paliang manggata. Gata dek miang bio-bio, taseso sabatang tubuah, jantuang lah mintak gawik pulo. Baa bana sakik padiahnyo nak, suliklah ayah mangatokan, antah ka urang nan marasai. Sumpah kutuak caci makian, upek caraco cariak bungkang dibanci salamo iduik. Jangankan ka mandakek-i, mandanga namo sajo lah jajok, kok kunun maambiak ka pamenan. Jo api mamunahkannyo nak, tunggua dikikih dilantiangkan, baitu doso kacang miang. Nyampang kok kito manusia mamakai sipek bio-bio, sakampuang kanai miangnyo manggata turun-tamurun. Jauahkan laku nan baitu nak, buliah salamaik iduik awak. Cubo waang bayangkan, ulah dek asuang jo pitanah, gunjiang kian kincah kamari, bisa mararak kasih sayang urang balaki disibaknyo. Tibo di dagang panggalesan, labiah ditimpo kabakaran. Tansano api nan mamakan, tingga juo puntuang baronyo, taga dek bingik dangkih urang, toke manjadi anak buah. Santano kantua ditimponyo, direktur masuak pinjaro, manajer dipecat tagak, sekretaris tabaok rendong. Untuak itu ayah ingekkan, hati-hati dalam bagaua, banyak batamu bio-bio nak, ulek bulu namonyo juo. Karenah bakcando jujur, muluik manih baso katuju, awak talen parlenteh pulo, panampilan pun mayakinkan. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio dalam batin, pandai manakok ati urang. Kadang-kadang bantuak ulama, hadihnyo balapia-lapia, ayatnyo bailia-ilia, iko dalia, iko makna. Ado juo rupo sarjana, tahu jo pasal undang-undang, hukum pidana jo pardata. Pendeknyo baragam kicuah jo kecong, nan nyato inyo manyarak miang, cundang kabaji nan nyo agiah. Purak-purak ibo kasihan, katonyo ingin nak manolong, barisuak urang lah tagagau, gawik gapai sapanjang jalan, baliau mangakah di subaliak. Maadok-i urang macam itu nak, ado sipaik nan ka dipakai, yaitu manjauah. Ibaraik marambah bio-bio, kok anyo dioyak dari bawah atau diruntun diratehi, alamaik miangnyo batebaran, badan ang juo nan ka gata. Kalau ka tangguang-tangguang masuak, sakadar badebat manumpalak, eloklah manyisiah sajo. Sabab dek aluih makan jarunnyo, rumik mancari jajak masuak. Indak batali ka diirik atau tampuaknyo ka dijinjiang, salain dandam parang batin, batenju kasudahannyo. Basuo bak pantun-pantun urang. Jam gadang di Bukittinggi, talatak di Pasa Ateh, tukang palindih dahulunyo. Aluih karajo urang kini, mangarang bungo jo karateh, dek kumbang basasok juo. Nak duo pantun sairiang. Babuah rambai diguguak, bungo disasok barau-barau, ulah parangai kayu bungkuak, cayia malaleh kuduak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang, jago diri ang kanai miang, apo lai manjadi miang, samo tak elok kaduonyo. Adopun paku ataupun pakis tarmasuak banso suku rumpuik. Sajak dulu di ranah Minang, paku takato jadi sayua, sampai kini musaua juo. Malah indak sajo di kampuang awak, lapeh ka Jawa, ka Mangkasar, ka Ambon, ka Kalimantan, sampai Barunai Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Padang namonyo sinan. Nan paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku nak, cubo diulang mangek-i, lah masiak mangkonyo sero. Tapi ado saketek nan maibo. Manuruik pituah Angku Dotor, paku indak manganduang gizi, sanasib pulo jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Bialah, ka baa pulo. Nan nyato itulah budaya awak, gulai pusako Minangkabau. Samanjak alun barabalun, maso lawik sacampak jalo, Marapi sagadang talua itiak, paku cubadak alah juo. Hidup paku jo cubadak, maju terus pantang mundur. Ah, kito tinggakan soal vitamin nak, ditalaah sipaik-sipaiknyo tu ambiak ka jadi guru. Dari pangalaman ilmu paku ado bana nan ka ditiru. yaitu parjuangan manantang iduik. Struggle for life, kato si bule. Yakin, gigiah, percaya diri, tapi jujur. Itu nan patuik kito contoh. Cubo ang liek, ang pandangi. Indak sajo di tanah lambuak, di tanah napa inyo iduik, di salek batu jadi juo. Malah indak pun di ateh bumi, di dahan kayu tumbuah paku, di batang karambia bisa subur, sampai ka pucuak-pucuak atok paku ka tatap iduik mewah. Sungguah manjadi panggambara, inggoknyo indak manyeso, makannyo mancari surang, pantang manggaduah urang lain bakcando limau di bindalu. Mandiri, itu nan patuik ka ditiru, suri tuladan ka dipakai. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dihalang dirintangi, baluka mahambek paneh, angin pun tak dapek lalu, ulah di angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyo kabau atau diimpok kayu mati sainggo punah tingga tunggua, bisuak pagi tuneh tacogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batawun tak mambaa, diparun alun ka habih, antah ka urek nan tacabuik. Tapi salagi rumpun tak binaso, nan paku bapantang mati. Sadangkan makhluk tumbuahan tu nak, indak baraka, indak baraso, indak pulo punyo napasu, lai gigiah mancari iduik. Manga kalian kok manganggur? Hah? Banyaklah contoh ayah liek. Tagando di parantauan, tatumbuak usawo galeh, hondoh poroh pulang ka kampuang. Pangacuik. Kok badagang raso tak mungkin, pokok tandeh kadai lah lapeh, carilah mato lokak lain, baa kok lari dari poron. Kandas galeh lompek ka tukang, dak lanteh cubo mangantau, sandek juo kaum ojek. Saindak-indaknyo jadi cingkariak manguli manjawek upah. Pendeknyo, usaho. Tidak satu jalan ke Roma, kato urang sinan. Nan ka usah, kalau basepe duo jari, maagiah manjua ganja, manempe jo tante girang, adaik malarang, undang managah, isuak basinggang di narako. Kok lai baliak ka kampuang, basawah mambukak ladang, baparak taranak ayam, syukur bana turun ka tani. Ai ko indak. Sawah tingga, ladang marimbo, hutan kosong, lahan talantar, inyo nan sungguah dipalantah. Tangah ari di lapau juo, domino balapeh-lapeh, gurau jo kincah nan utamo. Sainggo diluluak tajak balabiah, dilapiak pinggan tak cukuik. Pamaleh. Kanker jo tumor dalam iduik nak, panyagan pambarek tandan, pamalu lambek bakisa. Pantang cilako kami dulu, bagayuik ka urang tuo, babaliak makan ka pusako. Apo lai marengek-rengek, pacar den lah gadang juo, kawin ka baa ko den ayah, itu haram bagi anak Minang. Baitu pun taradok palajar mahasiswa nan pacah mental, pangaluah panjang, patuik baraja dari paku. Mantang-mantang anak kuliah gengsi bana turun ka pasa, namuah manjadi kutu rumah. Panganggur intelek baso kerennyo. Rumus nan dipakainyo, tujuan sikola jadi pagawai. Cari karajo ilia mudiak, masuak kantua, kalua kantua, lamar kian, mohon kamari, sainggo lah tipih tapak sipatu, tabuak sarawa tantang ikua, batarimo ka indak juo. Tidak ada lowongan. Atau, tunggu saja panggilan, baitu jawab personalia. Mako, dek bosan gilo mananti, umua samakin gaek juo, kasudahannyo baputuih aso, tibo depresi, frustasi, pamanuang panggalak surang. Dicarak lai kaliang Baygon, babuyah muncuang dalam kamar. Cengeng. Mako dari itu, nak, karano ang lah SMA, nan insya Allah tanago ayah kuaik juo talakik manyambuang ka fakultas, kini-kini ayah pasankan. Nyampang kok jadi mahasiswa sampai tak sampai di wisuda, jan pasang jarek samato jadi pagawai di kantua-kantua. Karano pitih tiok manggarik, sogok-manyogok lah biaso, atau dek sabab karano lain indak manabuak cito-cito, mako bukaklah usawo surang, berwiraswasta baso kalian. Jan tagoda bana jo pagawai, kok indak di kantua ndak ka makan, badasi juo andaknyo. Musti sanggup mandiri, berdikari. Ingek kato Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanyo iduik manunggu, samo awak jo lawah-lawah, sipaik pasif tu mah namonyo. Sadangkan awak harus agresif, progresif, dan dinamis, Baitu karakter urang Minang watak pusako dari dulu, kini kalian mawarisi. Adopun nan ka dipantang dihindari, laku parangai dek bindalu, sipaik cilako dibawonyo. Takalo bamulo inggok, manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Eloklah baso batang limau, urang bataduah dibawo naiak, dijamu dibari makan, tamalam diagiah lapiak. Dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian hari batambah rimbun, urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akia kato sudahan kalam, nyo barantiang badahan rampak, badaun babungo kambang, batang gampa urek mancakam. Kalahlah nan asa dek nan tibo. Kini limau tingga jo namo, ujuiknyo nyato lah bindalu, sumpah bagumam batangguangkan. Jauahkan sipaik nan baitu nak, gadang lah doso mudaratnyo. Tahu-tahu iduik manompang, awak buliah urang tak rugi. Usah ka lamak di awak surang, cadiak buruak tu mah namonyo, licik kato urang subarang. Diagiah ati bakandak jantuang, nan bak Ulando mintak tanah, buruak laku jahek parangai, aka ciluah busuak pangana, niaik tak lain maniayo. Banasehat para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas penderitaan orang lain. Atau bahaso populer Minangkabau, lamak di awak, katuju di urang. Kok raso dibawo naiak, pareso dibawo turun, itulah timbangan rang babudi. Santano budi nan lah pupuih nak, alam sampik langkah tatumbuak, sulik batenggang bakalaka, badan disisiah urang banyak. Dangalah pantun urang dulu. Dek ribuik rabahlah padi, dicupak Datuak Tumangguang. Kalau iduik indak babudi, duduak tagak kumari cangguang. Babelok babilin-bilin, dicapo padi ka tabik, dek elok urang tak ingin, dek baso urang nan garik. Kok tumbuah bainduak samang, tenggang amanah ka binaso, pitaruah dipaliaro, martabat dijunjuang tinggi, caliakkan baso budi baiak. Ijan samantang urang lah picayo, awak kuli disangko tokeh, baa ka latiak ujuang jari, angek lah tadah dari cangkia. Nyampang anak iduik di rantau, agak-agak di kampuang urang. Bumi dipijak usah lambang, lawik ditampuah jan bariak, manyamuak indak mangaruahi. Turuikkan adaik caro sinan, isi cupaknyo nan tatagak, tiru ragian nan takambang. Kok bakato di bawah-bawah, usah pangieh jo panggisia, kecek maikua itiak jantan. Lah nyato si pontong tak bajari, cincin ameh baparagokan. Urang lah mati indak makan, rimah disapu ka ilaman, pantangkan bana tu nak kanduang. Mambunyikan TV jo radio, usah sahabih-habih puta. Tenggang subalah manyubalah. Mungkin anaknyo baru lalok, tagaduah urang sadang damam, pikiran nan samak-samak ibo. Samantang awak naiak onda, kanalah urang jalan kaki. Kanai potong indak mambaa nak, nan bedo kabuik di bulakang, bunyi knalpotnyo nan manyeso. Kasimpulannyo, walau bindalu nan tatuduah, ambiak ibaraik jo iktibar, usah manari ateh bangkai, ayah tak suko tantang itu. Onak kanduang badan dek ayah. Lah panjang ayah batutua, bajelo kisah tafsiran, mangaji rasio alam. Tapi baawa kato bamulai, ayah bukanlah cadiak pandai, buto di dalam pangatahuan, rabun di tantang pangalaman. Mako, ibaraik si buto dapek gajah, nan taresek baru ikuanyo, adolah tubuah sabatangnyo. Kok lai namuah mambaco nak, manyimak, mamparatikan, di alam kuliliang kito nangko batabua suri tuladan, banyaklah contoh jo ibaraik. Jo kaarifan bisa disauak, paham di batin manampuangkan, sinan basuo lubuak ilmu, aia janiah sayak nan landai, tampek baranang aka budi. Dek sabab karano itu, rajin-rajin anak baguru, maliek bayang nan tasirek, cubolah jawab tako-taki, kieh isyarat dari alam. Dan itu anjuran dalam syarak tu nak, Tuhan bana nan manyuruahkan. Batanyo Allah jo firman-Nyo, "Apakah kamu tidak memperhatikan betapa bumi dihamparkan dan langit disungkupkan? Apakah kamu tidak memperhatikan pergantian siang dengan malam? Apakah kamu tidak memperhatikan keberadaan binatang unta?" Dan lain sabagainyo. Malah tanyo baruntun dari Tuhan kapado kito manusia, "Afala tubsirun? Afala ta'qilun? Afala ta'lamun, afala tatafakkarun ya ulil albab. Satiok tanyo bakandak jawab, nak kunulah pulo tanyo Allah. Hampia sajam ayah basurah. Kini dihimpun ciek-ciek, diambiak pati santannyo. Dari sapanjang tutua tadi, tigo sajo isi pidoman, yaitu hubungan diri samo diri, hubungan diri jo manusia, dan hubungan diri dengan Allah. Mari disabuik satu-satu. Adopun hubungan diri jo diri, indaklah lain mukasuiknyo mambantuak watak jo karakter. Dalam mancari kapribadian adolah limo rasionyo, nak. Nan partamo, tujuan iduik, motivasi jo nawaitu. Dari mano datangnyo awak, sadang di mano kito kini, ka mano arah ka dituju? Batanyo kito ka diri, untuak apo awak angko iduik? Ka manga datang ka dunia ko? Kok indak tahu jawabannyo, Tuhan manolong manjawabkan, "Wa ma khalaqtul jinni wal insa illa liya'buduni." Tidaklah Aku jadikan jin dan manusia, kato Allah, kacuali untuak mangabdi kapada-Ku saja. Untuak itu Rasulullah pun batitah, "Iduiklah sasuko hati, tapi ingek, salamo iduik musti ka mati. Karajokan apo nan taragak, tapi ingek, satiok karajo akan ditanyo. Cintoilah apo nan di hati, tapi ingek, satiok partamuan ado parpisahan." Itu nan partamo. Nan kaduo, bapandirian taguah, berprinsip nan jaleh, istiqamah, yakin ka diri. Arek-arek kalau bapacik, taguah-taguah bakeh ka tagak. Usah bak ganggam-ganggam baro, raso ka hangek dilapehkan. Kalau lah tagak di nan bana, ijan ragu manantang bandiang. Nyampang nan hak dirabuik rampeh, martabat dilanyau urang, pantangkan mundur satapak, yuang haram bumi bakeh ang lari. Syahid mambela kabanaran, dayuih mangalahkan nan salah. Nan katigo, jujur jo amanah. Di dalam hati manusia ado zat nan paliang adil. Itulah inyo kalbu, kato urang siak, nurani kecek urang pandai, raso pareso janyo adat. Musuahnyo iyolah nafsu, sadangkan akal kumari masuak. Mako, satiok kakok ka diawai, tanyolah dulu nan di dalam, lai ko izin hati nurani. Biasonyo, pikia sakali mananglah nafsu, akal mandorong jo usaho, badan mambantu jo karajo. Tapi, baoklah maranuang dalam-dalam, duo tigo ulang bapikia, kalbu nan suci akan manang. Picayolah. Kompasnyo indak jauah-jauah, yaitu hukum cacak jangek. Piciaklah diri awak dulu, sakik di awak, sakik di urang. Nah, nan kaampek, dinamis, ligat kato urang Medan, lasak kato urang Minang. Usah layua pandingin darah, talampau banyak agak-agak, suko mananti garak alah. Kalau cameh jo gamang lah dahulu, ragu jo bimbang takuik kanai, alamaik karajo tak manjadi. Tapi, kok lah habih tenggang jo kalaka, nan dijuluak indak jo rareh, nan dijapuik indak kunjuang tibo, baru tawakal pado Allah, takdir tu mah namonyo. Hadapilah dunia dengan senyum, baitu kato ahli pikir. Nan tarakhir, nan kalimo, yaitu basifat saba jo rila. Nan ayah mukasuik dengan saba bukan mambatu muko tembok, kanai lampang pipih nan suok diagiahkan pulo pipih kida, bukan baitu. Tapi, indak cameh wakatu susah, indak takabua di nan lai. Hindakan tamak jo lobo, padokan apo nan ado, syukuri barian Allah. Nan manjadi sifat dari nafsu adolah salalu maraso kurang. Ha? Tansano Marapi jadi perak, Singgalang jadi suaso, nyo mintak tandikek jadi ameh, Gunuang Sago manjadi intan, baitu kandak di napasu. Untuak itu, ado rem nan paliang pakam, yaitu sifat qanaah. Aratinyo sifat qanaah mamanfaatkan dan marasa cukup dengan apa yang diperoleh. Kok urang baparabola, di awak TV itam putiah, usah manonton ka subalah. Tapi nikmatilah nan awak punyo, karano itu baru nan ado. Dek rang gaek nan tidak mampu, maraso banggalah tamat SMA, gunokan ilimu nan didapek. Itulah inyo sifat qanaah. Baa pulo hubungan diri jo manusia? Dek kito makhluk sosial nan iduik sanda-basanda, mako paeloklah hubungan jo masyarakaik. Baalah ka cadiak awak, baralah ka banyak pitih, kito paralu jo manusia, saindak-indaknyo paja sirah baru ka layia. Kalau waang mangecek surang, galak-galak indak bakawan, ayah antakan ka Padang Gaduik, tandonyo utak nan lah kanai. Katahuilah nak, sahino inyo iduik, kalau awak disisiah urang, ilia lalu mudiak tak singgah, ka tangah tarapuang-apuang, ka tapi tapenda-penda. Banyak pintu caro bagaua, kuncinyo hanyo sabuah, yaitu hormati urang lain. Sakali urang dimuliakan, balipek gando ka balehnyo. Ciek jari manunjuak, tigo nan untuak awak. Ado limo caro musti dipakai. Manolah caro nan limo? Partamo, panyapo. Kaduo, pamuji. Katigo, panolong. Kaampek, pamaaf. Nan kalimo, panyuko. Taguah sapo dima basuo, ibaraik asahan silaturahim, batin tajam budi bakilek. Paramah baso katuju, muluik manih kucindan murah, sopan jo santun dilabiahkan. Nan elok nan rancak bana, awak dulu mulai manyapo, nan bansaik sapo dahulu, piliah-piliah manyapo gadih. Tanyo batanyo kasihatan, tantang hobi, tantang usaho, tantang dunsanak pamilinyo. Kok anak tingga di kampuang, sapo satiok urang lalu, usah disibak jo disisiah. Pangkek rang gaek dipaapak, patuik baamak imbau amak, bainyiak atau baangku, ka nan ketek baitu pulo. Nyampang awak di rantau urang, asal kenal wajib disapo, paliang indak jo angguak ketek, bahalo maangkek tangan, itu kapalo baso-basi. Adopun sipaik dek manusia nak, ingin dipuji, dikagumi, diumbuak, disanjuang-sanjuang, bataruih tarangnyo nan sagan. Siapo pun ingin panjang umua, tapi takuik manjadi tuo. Mako sananglah bana di hatinyo dikatokan baliau awet mudo, umua gaek, kaniang bakilek, taimpik galombang anak bujang. Pujilah nan disayanginyo. Anaknyo nan kamek lincah, galehnyo nan tagak tali, tapi jan dipuji bininyo rancak, balapik tenju di duangang. Agak-agak maanjuang urang nak, usah malimbak balabiahkan, overdosis ibaraik ubek. Bisa malonjak anak baji, babaliak awah panabangan, nak tuah dapek cilako. Sasudah itu, suko manolong. Malang mujua, sakik jo sanang, indak ka lapeh carai tangga, kini urang isuak ko awak. Bakato Buya Hamka, "Jangan tertawakan orang jatuh, tapi bersyukurlah kalau Anda tidak jatuh. Dan sebaik-baik pekerjaan adalah menolong orang dalam jatuh." Kok sanang jalang-manjalang, kok sakik silau-manyilau, kok mati janguak-manjanguak. Banyak caro manolong urang. Tolong jo pitih jo arato, tolong jo jariah jo tanago, saindak-indaknyo tolong jo aka jo pikiran, tolong jo doa jadi juo. Sauleh rimah dalam litak, labiahlah gadang manfaatnyo dari sakancah nasi dek ang kanyang. Nan katuju dek Rasulullah, pamaaf indak pandandam. Sampilik mambari maaf, pamaha jo karilahan, itulah urang randah budi. Mambayang ka paromannyo, muko karuah kaniang bakaruik, ati kasek bantuaknyo sanga, lah pupuih nur hidayah. Sadangkan Adam lai nyo khilaf, talampau pantang makan khuldi, Tuhan mambari kaampunan, konolah pulo kito makhluk. Manuruik galik biasonyo nak, apobilo urang pabaso, tando cekeh. Apobilo pancimburuan, tandonyo jahek. Urang pasumpah, tando ciluah, pandandam, tando takabua, setan basarang di atinyo. Awak barasiah tak badoso, urang lah salah kasadonyo, namuah batahun ndak manyapo, jo dunsanak bakarek rotan. Baparingek Nabi jo hadisnyo, duo nan ka diingek, duo pulo ka dilupokan. Nan ka diingek, salah awak ka urang lain, jaso urang ka diri awak. Dan nan ka dilupokan, jaso awak ka urang lain, salah urang ka diri awak. Nyampang sonsang tabaliak pasang nak, cabiak-cabiak silaturahim, cayie ukhuwah Islamiah, sinan ka turun murka Allah. Kini nan kalimo. Nan kalimo yaitu panyuko barasiah hati. Kok urang mandapek rahmat, sato basyukur bagumbira. Nyampang kok bala manimponyo, prihatinlah jo nasib kawan. Usah sabaliaknyo nak. Manampak kawan barasaki, awak lah masam kurang bunyi, hati pun paneh manggalagak mancaliak kadai urang kayun di awak susuik jua bali. Ayam batino nan batalua ikuanyo padiah dahulu, jauahkan sipaik nan baitu nak. Baitu pun usah pamatahkan kecek urang. Suko maudi marandahkan, manunggu utang di nan rami, mamasang titi barakuak. Indak saide sapandapek, balain tapek ka tagakkan, itu biaso dalam rapek. Tapi agak-agak kalau badebat, iyokan di urang nan tasampai, lalukan di awak jo dalianyo, indak bakasan sambuang parang. Manyubarang di aia dareh, adolah bana rasionyo. Ambiak ancang agak ka ulu, turuikkan miliran aia. Manyerong ansua kamudi, malereang geser haluan, duduak ka sampai di subarang. Usah disonsong laruih sungai, karam diriang diputanyo, hanyuik kok indak bamuaro. Manyanangkan hati urang, itulah resep pargaulan, indak karasan salamonyo. Picayolah. Adopun hubungan timba baliak antaro makhluk dengan Khalik, ibaraik ikan dengan aia. Kok nyampang ikan tapisah, carai talantiang dari aia, alamaik iduik ka sansaro, tak kama manggapai lai. Tapi sabaliaknyo nak, aia indak manganduang ikan, haram kok inyo ka tagamang, samiang alun ka tacameh. Baitulah pulo dengan Tuhan. Walau manusia kapia sadonyo, langik engka bumi durako, indak ka sumbiang martabatnyo, zat Allah tatap mulia. Dek sabab karano itu nak, ijan manjauah dari Allah, hubuangkan diri jo nan satu. Salamo jantuang badanyuik, salagi anguik turun naiak, Tuhan nan lambek dilengahkan. Kalau diri sudah manyatu, dakek nan tidak baantaro, jauah nan tidak bajarakan, sinan hidayah ka turunnyo. Sahamba-hamba tabu nak, limo kali dalam sahari tamui Tuhan jo talipon, mangecek lansuang samo surang. Mintaklah apo ka dimintak, kadukan nasib parasaian, tangih jo ratok ka bapujuak, tagamang lai ka bajawek, Rahman jo Rahim salamonyo. Adopun kok ang nak tahu, satantang nomor taliponnyo hanyo sabanyak limo angko, yaitu 24434. Duo rakaat salat subuah, ampek rakaat waktu luhua, ampek pulo di maso asa, tigo rakaat di magarik, ditambah ampek salat isya. Aratinyo sumbayang nak. Sumbayang, sumbayang, sumbayang usah ditinggakan. Manuruik sifat jo janjinyo, Allah itu Maha Pangampun, murah maaf, maha jo dandam. Tapi ado duo nan tak barampun nak. Partamo murtad, kaduo syirik. Nan dimukasuik dengan murtad, nyato-nyato mamutuih tali, maurak buhua gagang iman, kato jo buek mambulakang, kapia sirah urang namokan. Sawajah tantang pado syirik, dalam nan iyo baindakkan, hati nan ragu-ragu bimbang, di lahia lai maangguak, di dalam batin manggeliang, tauhid saparo sudah, mancari Tuhan salain Allah. Kok itu sipaik nan bapakai, berang Allah sampai ka gunjai, tunggu jahanam hari isuak. Jangankan pado Tuhan Allah, manusia pun lai pandai berang. Kok ati bini alah manulak, tubuahnyo lah mambulakang, tandonyo indak nio awak, caraikan istri sinan juo. Atau di dalam inyo basuami mancari pulo laki lain, wajib ditalak salamonyo. Mamakai istri nan baitu, dayuih hukumnyo dalam syarak, tacacek bana di nagari, layua talingo kecek urang. Mako kini ayah ingekkan, hati-hati manjago iman, taguah-taguah pacik tauhid, usah sumbiang, usahlah cata. Kok bulek indak bapasagi, picaknyo indak basuduik, runciang pun indak bajipang. Walau baalah badai mahampeh, lawik gilo topan mangamuak, kamudi usah dilapehkan. Hanyo Allah tampek balinduang nak. Bukan dukun, bukanlah datu, bukan tu pulo tukang tanuang atau mamintak bakeh kuburan, kok kunun ka setan jo bilih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kapado Allah kito manyambah, kapado-Nyo pulo mintak tolong. Nah, itulah nak. Itulah pitaruah ayah. Kok nasehat ko lah namonyo, kok pituah ka ang katokan, nan nyato utang ka anak lah taansua, lain ari ayah lansaikan. A baa nan kini, karano hari lah laruik malam, badan latiah, mato takantuak, kito baganjua lalok dulu. Insya Allah, Bisuak kok lai iduik juo, disambuang rundiang, ditamaikkan surah, sakitulah dahulu. Sakian sajo. Anak kanduang badan dek ayah, tunggak pananai rumah gadang, pasak jo kungkuang di nagari. Dangakan malah elok-elok nak, dibilai tali nan sayuik, panyambuang bangkalai lamo. Sungai Batang bakampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang anak duduak, ayah maansua jo bicaro. Elok-elok buyuang ka parak, tutuah ladahan kayu jua, ambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok buyuang manyimak, kok lai tasabuik di nan bana, ambiak ka guru ka pambandiang. Nyampang nan bukan nan tabaco, ulah dek binguang badan juo, tinggakan jadi sarok laman, ka Tuhan tobatlah ayah. Dulu lah ayah sabuik juo, baraso mangko manusia dijadikan untuak pamimpin di alam ko, khalifatullah jabatannyo, wakia Tuhan di muko bumi. Kamudian nan daripado itu, kapado kito laki-laki dibari pulo tugas khusus sabagai pamimpin parampuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu pamimpin bagi wanita. Baitu bunyi Surat Nisa ayat ka-34. Di ayat lain Allah firmankan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Peliharalah dirimu dan ahlimu dari api neraka. Siapo nan ahli manuruik syarak? Partamo istri, kaduo anak, katigo nan di bawah parwalian. Merekalah nan ka disalamaikkan lahia batin dunia akhirat. Mako dek sabab karano itu nak, sabagai anak laki-laki nan di maso kutiko nanti lamo lambek ka tibo juo, waang ka jadi urang gadang mamikua baban tangguang jawab pamimpin di rumah tanggo. Bukan mudah jadi gubalo nak. Sajak parentah nan sabuah, taruih larangan nan sapatah, caro mauruih anak bini, lai koh taracak dalam bana, manyimpang dari hukum. Tantangan apakah babarikan? Nasi sarimah nan basuo, aia satitiak nan bataguak, pitih sakupang ka balanjo, kain sabanang nan bapakai, lai koh di jalan Allah atau bacampua barang haram? Sadonyo ka ditanyo nak, sadonyo ka disudi disiasek, dipareso di meja hijau di hadapan Kadi Rabun Jalil. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu pemimpin, dan setiap pemimpin akan ditanya tentang kepemimpinannya. Baitu Rasulullah baparingek. Mako jan padolah nanti payah bana nak. Upah tajawek kabo pincang, dihalau bahabih hari, utang lah nyato batungguan. Kini-kini ayah kanakan, hati-hati mancari jodoh. Jan basuo bak kato urang, babaju kasumbo lusuah, bakatak-katak di langan, lah buliah mangkonyo rusuah, mandapek raso kailangan. Tansano mamiliah kayu ka bajak, mako carilah nan lantiak landai, nan bungkuak agak malaua, jan rumik bana manarahnyo. Piliah dagiangnyo nan bapilin, bamatan bamato-mato, batareh baurek-urek. Mukasuiknyo kok tasorong bajak ka batu, usah maliwak mato singka kabau nan indak payah amek. Satantang mamiliah parampuan, ado anam nan ka dipandang. Manolah wajah nan anam? Partamo, rancak ruponyo. Kaduo, mulia bansonyo. Katigo, banyak aratonyo. Kaampek, tinggi sikolahnyo. Kalimo, haluih budinyo. Nan kaanam, taat agamonyo. Carilah sabalik kampuang, yuang. Pareso bilang nagari bak mamiliah baniah ka tampang. Nan rupo elok rawiknyo rancak, kok kuniang putiah barasiah, kok itam manih manjalinok. Gadang nan indak gadang bana, gapuak tangguang kuruih tak jadi. Langkahnyo tagonyek-gonyek, lenggoknyo cando baukua caliak, taduah pandang mandanyuik. Pado galak saniang nan labiah, indak basikek manih juo. Sudah itu, nan banso tinggi badarah biru. Anak rajo turun-tamurun, anak puti sunduik-basunduik. Ibu dosen, bapak pejabat, mamak cadiak urang tapandang, minantu lareh dahulunyo. Piliahlah pulo nan kayo banyak arato. Sawah bajanjang turun bukik, parak laweh tumpak batumpak, bantiang jo kabau tak tabilang. Rumah mewah, oto balirik, tokonyo sabalik pasa, tiok bank badeposito, jo remot mambukak laci. Satantang sikolahnyo, urang tadidik tapalaja, S1 di bidang hukum, pasca sarjana ekonomi, doktoranda bagajuik pulo kini, MA nan di angannyo. Baso Inggirih bak aia tajun, baso Jerman indak mahangok, konolah Japang jo Mandarin. Alun sampai di sinan sajo, Yuang. Nan baradat babudi haluih, tutua lunak kato marandah, gayanyo anggun kaibuan. Lincah supel basopan santun, tapakai tata krama kode jo etik pergaulan, sahinggo madok ka bawah tak manakua, di ateh pantang kalinduangan, kayo musikin tak basisiah. Pangabisan nak, gadih muslimah pakai jilbab, iman taguah amalan taat, juaro umum MTQ, panguruih remaja masjid, pandai dakwah bacaramah. Itu kok kandak buliah pintak balaku tu, Buyuang. Tapi manuruik pandapek ayah, raso tak mungkin ka batamu. Sarik buliah larang basuo, antah di dalam kato-kato. Kadang-kadang iyolah dapek nan di ati, tapi tak dapek bakandak ati. Nan bak ibarat pantun urang, patah silaro junjuang siriah, maraok ka rumpun bambu, daun nan duo tigo alai digatia anak dari baso. Satokoh kain dipiliah. Alah lah dapek nan katuju, banang aluih coraknyo kanai, sayang baginjai kapalonyo. Kok tidak basuo nan sado nantun. Di antaro nan anam ka dicaliak, usah tatumpu ka nan ampek, tapi utamokan nan duo macam, yaitu budi jo agamo. Sabab akibaiknyo nak, rancak rupo indak baiman, itu pangka cilako dalam kampuang, manggata dalam nagari. Mulia banso babudi indak, congkak takabua tantangannyo manjajok di masyarakat. Urang kayo jauah agamo, tumbuahlah tamak jo sarakah, jo pitih urang diagonyo. Ilmu tinggi akhlaknyo kurang, alamaik cadiak nak manjua, nagara digadaikannyo. Sabaliaknyo nah, rupo kurang tampan manangah, awak bansaik sikola tangguang urang darai, banso di bawah sudah yatim piatu pulo, tapi inyo babudi elok baso, iman taguah ibadat taat, itulah urang ka dipiliah. Sasuai jo hadis Nabi, "Fa alaika bidzatid dini wal khuluq, taribat yaminuk." Hendaklah kamu memilih istri yang baik agama dan akhlaknya, kalaulah tidak demikian, niscaya kamu kecewa. Hadis sahih riwayat Ahmad. Sungguah pun rundiang nan bak kian, ayah saran ayah anjurkan, ambiaklah nan sadang elok, di tangah latak tulang pungguang. Sabab malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, sapanjang tubuah bayang-bayang. Yang sedang-sedang saja, baitu syair lagu dangdut. Kok mato kan iyo condong ka nan rancak nak, salero tunggang ka nan lamak. Itu wajar sajo, itu manusiawi. Mako carilah nan elok rupo manih dipandang, ubek jariah palarai payah, pamenan mato patang pagi. Tapi usah nan rancak jo bangamek nak, bintang kampus bungo nagari, idola anak mudo-mudo. Jangan. Isuak diri yang disesonyo, picayolah ka ayah. Apo sabab? Dek awak manaruah balamang, tantu sabalik buruang maangguak, tiok lalu tiok mamatiak, urang singgah manjujai juo. Dima ka tahan sangkak pimpiang yuang, raso ka lapeh dari tangan. Ibo ayah nasib ang beko nak, tarunguak bak kalah main, makan ati barulam jantuang, gilo bamato ka bulakang. Satantang asa katurunan, caliaklah urang baiak-baiak, kaji ka lampih nan di ateh. Kok lai barasiah di ulunyo, barasiah juo ka muaro. Bapak balang anaknyo kuriak, tibo di cucu rintiak juo. Maliek ranji katurunan itu paralu nak, paralu. Namun nan dipandang usah bansonyo, bukan to darah rajo-rajo, turunan lareh angku damang, ndak paralu. Sabab baitu kato ayah, dek awak urang biaso, ayah takuik, ayah kuatir waang dipandang remeh urang. Bak pantun-pantun urang pagurau kueh. Basimpang jalan di tembok, tatumbuak di pintu kabun, ka kida ka kampuang Cino. Urang siriah awak karakok, yuang lai bana saroman daun, diraso lain juo. Kok dapek mamiliah jodoh, usah nan kayo rayo bana. Tapi satingkek beda salisiah, di ateh awak sabanang. Kok lai bagian samo bansaik, bajaso tiok baragiah, tau basyukur jo nan ado. Walau titoron nan balikan, labiah bak lenan nan di urang. Tapi jo nan kayo kumari bedo. Disewokan rumah sapetak, eloklah gudang rang gaeknyo. Dipadianyo mangontrak, kunun pulo mambali rumah, awak lah nyato urang manompang, raso tajajah lahia batin. Karoklah bini lai saulah. Tapi dima batandang ka mintuo, basobok samo pambayan, awak lah kulai kucuik dulu, malangkah tauntok-untok, mangecek bak pitah kusuik. Indak ka naiak panji-panji ang yuang. Dibae pulo manjauah, manyisiah dari nan banyak, di sinan mangko tambah parah. Tajarak silaturahmi, kasihan jo anak-anak, inilah korban kasenjangan. Kasimpulannyo nak, si Maya gadih rambayua bintang SMA Panyinggahan, bamiang lalok di kasua sanang di lapiak panjamuran. Satantang jo pandidikan, iyo, andaknyo urang sikola, gadih tadidik tapalajar. Sabab di maso-maso bak kini, kalau lah hanyo tamaik SD konon tak pandai tulih baco, alamaik ka sampik alam deknyo cangguang di dalam pargaulan. Kok dapek pintak jo pinto, sambah ambau jo antabu, marasai duduak di SMA andaknyo. Kok alah sabateh itu, mudah-mudahan manangkok parabolanyo indak ka binguang mambileh bana. Sungguah pun baitu nak, ado ciek nan ka diingek, yaitu jan tinggi sikolahnyo dari awak. Andaknyo satingkek di bawah awak atau sataraf sakadudukan, nyampang tapaso tinggi juo usah manyorok jauah bana. Sabab kalau tinggi nan dipimpin dari nan mamimpin, dima wibawa dilatakkan? Nan bak bilah panggiriak basi, baa bana kuaik manggisa, bilah ka tingga bilah juo, tuah taimpik jak dulunyo. Caliaklah ayam baranak itiak. Sajak talua lah diarami, tibo wakatu ditatehkan bakaja mambaok turun diaja mancotok-cotok. Sasampai di tapi tabek, anak itiak tajun ka aia baranang ilia jo mudiak. Ibo awak nasib induak ayam nak, mamanggia bakotek-kotek balari sabaliak kolam itiak nan tidak acuah lai. Ujuang kato buhua rundiangan. Adopun mamiliah parampuan nan mamanuahi rukun jo syarat untuak jadi pasangan iduik, mustilah mamandang unsur nan anam, yaitu unsur kecantikan, unsur keturunan, pendidikan, ekonomi, moral, dan agama. Kok indak panuah kateh, panuah ka bawah jadi juo asal jan sirah nilai rapornyo. Misalnyo, indak usah nan rancak baheno bana sabantuak artis Pragawati, tapi usah pulo nan pencuih basagi-sagi di ma lah sayang disangkuikkan. Hah? Oh, soal katurunan, ndak baa doh urang biaso kabanyakan. Nan paralu bapaknyo bukan pamaliang, mandeh pun bukan perek, indak pulo asa palasi. Kok ka bansaik, bansaik malah. Tapi usah nan bansaik banyak utang, sainggo baru sapakan bini awak urang lah antri pai managiah. Ijan tu. Kok pandidikan pulo, minimal tamaik SMP, satingkek jo sanawiyah. Cukuik lah itu. Sudah itu, akhlak, iko mutlak paralu. Carilah gadih sopan urang saulah, nan tahu baramah tamah, nan paragiah jo pamurah, nan paibo pasidakah, nan panyantun ka urang susah, tapi ikhlas karano Allah. Baa pulo jo agamonyo? Bialah indak siak bana. Cuman nan limo wakatu indak tingga. Puaso ibadah wajib, nan sunat banyak saketek tatap takarajokan. Istimewa nan ciek ko nak, rancak labiah bini dari awak. Supayo apo? Supayo takalok lai manjagokan kok lupo ado ka maingekkan. Sahubungan masalah nan ko nak, ado rumus diagiah Nabi. Kiro-kiro kato baliau dalam bahaso caro awak. Adolah ampek kriteria ciri-ciri istri tauladan. Ma nan ampek? Yaitu apobilo dipandang, hati awak sanang. Apobilo disuruah, nyo capek pai. Apobilo dibari, gadang atinyo. Apobilo tapisah, elok laku. Itu. Sabaliaknyo pulo nak, tando-tando istri cilako. Nan partamo, panampilannyo bantuak cimutu samak-samak mato mamandang. Badan kumuah, rambuiknyo kusau, bakain dak sambereh, muko masam suko pambudek, katiaknyo bak bawang patuih. Satu tu. Nan kaduo, kalau disuruah inyo pambantah. Asa dilarang dilangganyo, diajai bantuak rancadiak. Namuah batangka bakaruak arang, badebat batagang mariah, ciek di awak saribu dinyo. Nan katigo, kandaknyo barapi-api, mamintak tiok sanyanyek tak peduli di muko urang. Tapi dibalikan nan murah, masak cecek. Diagiah nan maha, tak nyo rajan. Nan gadang indak badaso, nan panjang dicumeehkan, awak talengah disembanyo. Iko nan pangabisan. Nan pangabisan pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango, pangkhianat sajiahnyo bana. Diadoan cando saulah, bapurak-purak setia, mesranyo alau rabi. Tibo di baliak pambulakangan, kasiah pindah sayang bapaliang, biliak ditunggu urang lain. Nan bak pantun gadih suayan, basaubin anak rangkamang, belok ka Batam pulang pai, di Pasa Banto pamainan. Apo ka tenggang induak samang, disangko oto di garasi, kironyo urang manambangkan. Nah, itulah bunyi pitaruah ayah nak. tantang mamiliah parampuan untuak diambiak ka jadi istri. Nyampang kok timbua partanyaan, baa caro manyalidikinyo? Jawabnyo mudah sajo. Masalah rupo jo rawik badan bisalah dipandang lansuang. Sawajah asa katurunan, kondisi iduik ekonomi, latar balakang pandidikan, buliah dicari informasi, batanyo kian kamari, basiasek bakeh kawannyo. Tapi soal pribadi pambawaan ataupun amal jo ibadah, bayangnyo nampak di parangai, caliak kurenah tingkah laku, sinan ka sayia gambarannyo. Kok baitu malah surah ayah, tantu kalian bapandapek, supayo siang nan bak ari, supayo tarang nan bak bulan, nak nyato itam putiahnyo, tantu paja tu digauli bana. Dibaok bakawan arek, dipacar bacewek-cewek, barulah dapek dipahami. Kok ampo bia anak tabang boneh, dinaiakkan ka rangkiang, hati nan tidak ragu lai. Sabananyo, nak, soal pacar mamacar ko bapomle istilah lamo, bagandak caro saisuak. Di ati ketek kami urang tuo, samiang haram dak katuju, malah cilako tantangannyo. Sabab apo? Sabab diliek contoh ka nan sudah, nak. Kalau api jo bensin lah barampia, nan ka tidak nyalo tabaka, sulik lah bana manjagonyo, antah di bateh dindiang kaco. Tansano lah iduik manggajolak buyuang. Rumah nyalo, kampuang tapanggang, kalam nagari diasoknyo, jangguik ayahang dilalahnyo. Tapi samantang pun baitu. Karano dek anak mudo kini batin maja indak paarih, radar lamah amper bakarek, tak paham kieh jo kurenah. Kok itu namonyo to the point, tembak tupai bacokok mariah, silahkan bacewek bapacaran. Apo boleh buat? Tapi awas, jago jarak, ingek jo diri, martabat dipaliaro, anak urang disalamaikkan. Kok wakuncar kecek kalian, wajib kunjung pacar kapanjangannyo, atau pai apel di malam minggu, musti tahu aturan lalu lintas, mangarati jo rambu-rambu, jan sampai awak kanai tilang. Eloki urang sarumah, sayangi adiak-adiaknyo, muliakan urang gaeknyo, baso-basoi dunsanaknyo. Kecek urang kan alah. Tandonyo arok jo tinaman, siang tarangi di rusuaknyo, pataguah paga bakuliliang, jan lupo jo pupuak kandang. Jikok mota basantai-santai, baoklah duduak di barando. Mangecek maagak-agak, galak usah marahai-rahai, pulang malam jan laruik bana. Nyampang ingin kalua rumah, bajalan-jalan rekreasi, musti saizin bapak mandehnyo, batantu kama tujuan, sate sabungkuih, itu wajib tu. Pendeknyo, mukasuik maajuak urang, awak pun ka kanai ajuak. Ingek-ingek tamakan umpan nak. Konolah pulo nan bedonyo tukang panciang dijujuik ikan, galak garundang mamandangi. Hah? Sopan-sopan dalam bagaua, pantangkan tasingik budi. Paliang cilako anak bujang, lasak tangan tadorong jambo, resek panja kumari awai. Alamaik indak luluih di Ebtanas nak, drop out kasudahannyo. Picayolah. Ado ciek nan manggamang, nan mahantu-hantu di pikiran. Yaitu dek asik cubo ka cubo. Gilo dirintang hati gadang, hilang tujuan nan usali. Ibarat urang mambali kudo ko nak. Baa urang mambali kudo? Dicubo nan ka raranggo, dipakaikan palano sirah lalu diracak ka galanggang. Lari sabalik, duo balik, lah panek kudo balapehkan. Dicakau tangguliang wih, dipasangi paragaik bendi, cacek tibo salah batimpo, tinggalah kudo jo nasibnyo. Disemba pulo nan bacak putiah, dimuek baban di pungguang, dialau malajang bukik. Hek indak, hok pun indak, maluncua sajo bajalan. Kasudahannyo, lah marasai kudo sakandang, kuku caia pungguang malaleh, bulu kusuik ikua lah regek, ulah dek ciluah salah niat, janji mukia jo baliak orong, sumpah bagumam baidokkan. Usah tajadi tu anak, oi. Utang lah nyato tapabuek tu nak, ukum karama lah mananti anak cucu ang pambaianyo. Naudzubillahi min zalik. Saketek nak. Taserak ka dipiliah, tacicia ka dijapuik-i. Sawajah umua jo pangkeknyo. Ado bana rumus jo ukurannyo, salisiah umua nan ideal, yaitu saparo ditambah tujuah. Aratinyo, umua padusi nan sadang elok, satangah umua laki-laki ditambah bilangan tujuah. Umpamo, awak baumua 20, nan padusi andaklah 10 ditambah tujuah, tapeknyo baumua 17. Baitu pun kok marapulai umua 26, anak daro musti saparo dari 26, 13 ditambah tujuah, 20, umua 20, sadang elok. Atau kok kalabiah jan banyak bana, kok kurang jan sampai jauah, nak saimbang kabau jo padati. Tinggi badan pun dikaji pulo. Mangko sarasi bapasangan, nak elok roman baiak dipandang, jan tinggi padusi dari awak, satidak-tidaknyo beda satampok ataupun samo saukuran. Nah, itulah nak, Lah ayah surahkan caro-caronyo, baa manilai rang padusi ko. Ah, cubolah nalarkan jo pikiran, satitiak jadi ka lawik, kok sakapa tolong gunuangkan sado nantun ilimu ayah. Katahuilah, nak, salain kodrat naluriah, nikah kawin ko ajaran syarak, parentah langsung dari Nabi. Hukumnyo wajib fardu ain, nilainyo ibadah amal saleh, asalkan lillahi ta'ala, samato karano Allah. Sabuah hadis mangatokan, maknanyo sajo ayah baco, "Hai para pemuda," kato baginda Rasul, "kawinlah kalian kalau sudah mampu, karena perkawinan akan menundukkan pandangan dan menjaga kehormatan. Tapi kalau belum sanggup, berpuasalah, sebab puasa akan menjadi penawar." Hadis riwayat Bukhari Muslim. Cukuik jaleh, cukuiklah tarang, bukan? Bahwa gunonyo kawin diwajibkan untuak tujuan jo mukasuik manjinakkan nafsu syahwat, gejolak batin nan bakobar mahampeh gairah insan, nan bak ombak parang jo pasia musim pabilo ka larainyo. Mako, perkawinan adolah muaro. Perkawinan adolah banda aliran bakeh lapeh, saluran nan dapek rida Allah. Tapi pulo, nyampang kok jauah tak tajalang, kok ampia indak taturuik, indak mampu, indak takao ulah dek bansaik badan diri, mako kito disuruah bapuaso. Dengan puaso mananggang makan, kurang zat api dalam tubuah, manurunkan spaning ibarat listrik, manyuruik kayu dalam tungku, nak taduah ageknyo baro, walau tak sampai mamadamkan. Anakku, nafsu sabagai rahmat adolah anugerah Allah Ta'ala nan tak dapek di malaikat. Patuik ditarimo, disyukuri malalui nikah parkawinan. Sinanlah latak kamuliaan, nak. Sinanlah nilai ketakwaan mancapai darajat jo martabat insan nan kamil sajatinyo. Tapi, nak, kok indak jalan nan pasa nan batampuah, labuah nan golong nan baturuik. Mambali barang baecer, manyeo sakali pakai, maminjam basuko-suko, alamaik panyakik nan ka buliah, nak, tangguanglah aib jo HIV. Ataupun free sex and seven eleven, kawin yes nikah no, mako jatuahlah awak ka tingkek hewan, kumpul kabau jo kumpul kambiang, itu istilah paliang cocok. Satantang masalah nangko, nak, harapan ayah basampaikan. Nyampang isuak umua lah cukuik. Sihat ado pitih manaruah, alah lah mampu lahia batin. Usah ang mananti lamo bana iduik mambujang tak babini. Sabab baalah dek baitu. Kok lamo biduak di kualo, basauah di bawah tabiang. Baban indak muatan kosong, angin kancang aruih bapesong, lidah ombak malapia juo. Ayah takuik, nak, biduak ang karam di tapi, maratok pulau di subarang. Hanyo kok buliah pintak jo pinto. Lapehkan dulu adiak padusi, awak mairiang di bulakang. Baitu sipaik laki-laki iduik di alam Minangkabau. Sasuai jo zaman kutikonyo, di masyarakat alam Minangkabau sampai manjalang Japang masuak, soal jodoh kawin-bakawin monopoli di tangan mamak. Kok gadih lah mulai gadang, satumpak umua 15, mulailah mamak bausawo siapolah urang ka dijapuik untuak pasangan kamanakan. Sakiro lah nampak nan diangan, alah basuo nan katuju, sasuai pulo paretongan, mako lansuanglah batunangan. Cupak tatagak ka diisi, ragian takambang ka ditiru, rukunnyo saraik dipanuahi sapanjang adat nan bapakai. Parsatujuan nan ka punyo, ndak paralu. Ha, ndak paralu. Katuju indak katuju, kok gaek baranak tujuah, awak lah calon nan kaampek, tarimo sajo. Pantang mambantah kecek mamak, cilako gadih banyak cencong. Sabab indak nan cadiak dari mamak, indak nan tuo dari kako. Pasang sudah paku lah mati, tak buliah dianjak lai. Nyampang sarupo urang anggan, barani manggeliang panjang, mahambuang-hambuangkan diri, mako bagilia urang mahariak, batitik jo tangkai sapu. Atau diarak jo limau tawa, disambua jo pinang tuo, dikatokan paja lah kanai, urang malapeh kapandaian, santuang pilalai itu agaknyo. Bahas tantang jo ayah paja. Status baliau urang sumando, tugasnyo cuman manikahkan. Soal jodoh, soal baralek, itu urusan mamak rumah, Sutan tingga mangamek-ngamek. Datang tamu, duduakkanlah. Urang makan dibasuahi, paruik sandiri lah malapiak, maluncua pulang ka rang gaek. Adopun nan bujang-bujang, jokok dibandiang jo nan gadih, agak mardeka pilihannyo. Hanyo di maso kawin jolong, mamak mambari kato mati, tibo maulang duo kali, bebas mamiliah nan katuju, tingga malapor ka famili. Tapi, kok ado silang sangketo antaro kaum kaduo pihak, tibo parentah mancaraikan, lapatkan talak sinan juo walau sadang bakasih sayang. Itu dulu, nak. Dulu sangkek zaman panjajah, alun banyak urang marantau maso adat basandi alua. Kini, kok ayah liek, ayah pandangi, bia di kampuang atau di rantau, nan ajuang nan darai samo sajo, lah jauah bana parubahan sarupo siang dangan malam. Maso talangkai lah balipek, pasangan cari surang-surang. Induak bapak tingga maangguak mamak kanduang, tak dapek bunyi dunsanak tagak maaminkan. Kok ado pihak nan mambantah, nan tuo mahampang jalan, nan cadiak gilo mamujuak nan mudo jo karek kayu, rencananyo ka jalan taruih, kawin lari kini lah mode. Ka manga awak? Atau sangajo pakai kaluan, dipawik saeto tali, baanyo urang mambatalkan, paja lah hamil 3 bulan tapaso baralek juo. Nan bedonyo, nak, nan bedonyo, dek cinta nangko lah juo. Cinta buto indak mancaliak, marumbu di ma tibonyo, sampai di salah tak barampun, urang kapia nan bapiliahnyo bakarek rotan jo pamilih. Ditabang kayu nan landai, indak dikabuang-kabuang lai, pucuak tatunam di pamatang. Kabang kalian jo parangai, indak dikana-kana lai, banyak nan ketek nan ka gadang. Jokok dicaliak sacaro jujur, nak, diukua jo pola hukum Islam, sasuai pulo jo sandi dasar hak-hak asasi manusia, mako sistem parkawinan urang dulu kurang adil, kurang manenggang. Kabebasan wanita lah tapasuang. Hak bapak dirampeh mamak, urang sumando ndak bapungsi, sasuai ungkapan jo kacikak, urang sumando baabu di ateh tunggua. Namun sunatullah tatap barlaku. Zaman baputa, maso bareda, dunia barubah, nilai bageser. Sakali aia gadang, sakali tapian baranjak. Baitu papatah mangatokan. Kini panantuan jodoh di tangan anak. Tangguang jawab bapak lah pulek panuah, dominasi mamak lah lamo runtuah. Baliau hanyo tingga lambang, hak sakadar dibaritahu, bukan maitam mamutiahkan. Tapi sayang, sayang baribu kali sayang. Ibarat maukia talampau rawik, bak baragiah tasorong karuak. Generasi kalian kini lah malampau ukua jo jangko, makan tabu jo urek-urek, mandabiah manampuang darah. Sudah keterlaluan, nunjak baso Batawi. Cubo pikia, dengan alasan hak azasi, kalian malenggang jalan surang mangikuik datak kato ati, biarkan anjing menggonggong namun kafilah jalan terus, baitu moto nan bapakai. Tapi kami pun, ibu jo bapak, mampunyai pulo hak azasi nan kalian lanyau baok lalu. Barulah gapuak bak garundang kubangan, raso awak punyo lupo jo loncek di pamatang. Apokoh itu adil? Bukankoh latak ridho Allah di ateh ridho orang tuo? Katahuilah, nak, mangkonyo sampai sayang bapak. Inyo sarahkan anak gadihnyo ka tangan pamuda baiak-baiak, panyambuang tangan asuhannyo. Mangkonyo cukuik samparono kasiah mandeh bakeh si bujang. Nyo nak mayakinkan parampuan ka panyiliah badan dirinyo malanjuikkan kasiah tabangkalai. Di sinilah cucuanyo curahan rila atau tapako aliran restu nan manjadi miliak ayah bundo. Santano kalian rompak paga kami, apo ka dayo urang tuo baluluah tangih bakaluahkan. Dan baalah jadinyo isuak, jokok tahunjam dalam ibo ati. Takana jariah manggadangkan, Tuhan kok berang mamandangi, naudzubillah min zalik. Dek sabab karano itu, supayo nan pai hati nak elok, nan tingga hati nak sanang, totarah bagian pangka di sisi arah ka ujuang nan tangah samo diambiak. Caro lamo saik salayang, caro baru guntiang sasiba. Bapilin rila jo maaf sinan tarantang kaadilan. Yaitu, katuju dek urang ka mamakai, sasuai jo urang ka mamandang. Itu rumusnyo. Katuju sajo dek kalian ndak sasuai jo ibu bapo, alunlah mungkin dipasangkan. Sabaliaknyo, sasuai bana jo kami, indak katuju dek kalian, mustahil bisa dilansuangkan. Mangkonyo elok, nak, barila-rila jo mandeh kanduang, basuko-suko anak jo bapak sahayun nangguak pamili. Itulah sandi jo pondasi tampek bapijak pangka tiang tunggak nan kokoh rumah tanggo. Lamak kalian nan mamakai, sanang hati kami nan mamandang, sumarak nampak di nagari. Kini, nak ayah bilang, ayah papakan, siapo nan haram dikawini sapanjang hukum syariat Islam, ataupun nan tacacek jo tacalo manuruik adat Minangkabau. Ado 13 parampuan nan tidak buliah dinikahi, yaitu, satu, ibu nan manganduang nan malahiakan, tarmasuak ibu dari ibu dan ibu dari ayah atau nenek kanduang. Nan kaduo, anak kanduang, tarmasuak cucu dan katurunannyo ka bawah. Tigo, dunsanak kanduang, bia saibu balen ayah atau saayah balen ibu. Nan kaampek, dunsanak padusi dari ayah. Nan kalimo, dunsanak padusi dari ibu. Nan kaanam, anak padusi dari dunsanak laki-laki atau anak pisang. Nan katujuah, anak padusi dari dunsanak padusi, yaitu kamanakan. Nan kalapan, ibu nan manyusui, barikuik ibu dari ibu baliau. Sambilan, dunsanak padusi sasusuan, sarato anak cucunyo ka bawah. 10, ibu dari istri atau mintuo, salamonyo ndak buliah. Nan ka-11, istri dari anak atau minantu, walaupun lah bacarai. Nan ka-12, anak tiri, walaupun ibunyo lah maningga, ndak buliah. Nan ka-13, dunsanak padusi dari istri, kacuali indak dipasumbaiankan. Nah, itulah urang-urang nan tidak buliah dikawini. Di zaman Rasulullah dan sahabat, diharamkan juo mangawini para jando Rasulullah. Pun tarlarang mangawini parampuan nan masih dalam idah. Adopun bagi urang Minangkabau nan baradat basandi syarak, syarak sandi Kitabullah, salain dari urang nan 13, ado pulo urang salapan nan bapantang sapanjang adat, yaitu, satu, urang badunsanak ibu, nan kaduo, badunsanak ayah, nan katigo, jando dunsanak, kacuali kalau dunsanak lah maningga. Nan kaampek, jando mamak, bia bacarai iduik atau bacarai mati indak buliah. Nan kalimo, jando pangulu dalam suku, aratinyo pangulu awak sandiri. Nan kaanam, sahabat karib ibu. Nan katujuah, jiran sabalah manyubalah. Itulah dianggap dunsanak. Nan kasalapan, urang sapasukuan. Namun, di dalam larang pantangan indaklah samo tiok nagari. Ado nan labiah dari salapan. Ado nan buliah sapasukuan asakan pangulu lah balain. Ado tu. Ado pulo parjanjian duo suku nan tak buliah ambiak-maambiak atau lain sabagainyo, manuruik paraturan satu nagari. Nanti di suatu maso nak, tibo di janji nan bakarang, tibo di padan nan baukua. Sinan marawa nan baturiah, kato buatan batapek-i. Waang ka duduak di majelis baradokan jo Tuan Kali di lingkuang urang nan banyak. Di situ hadir ibu bapak, mamak jo bako. Handai tolan karib kirabat, langkok sugalo nan patuik-patuik urang kaduo balah pihak. Salasai katubah dibacokan mairiang istigfar jo syahadat, mako di dalam bajawek salam ganggam baganggam samo arek, waang pun maucap kabul manjawek ijab calon mintuo. Ikolah bunyi lafadnyo. Aku terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut tunai. Sakalimat dak buliah putuih, sahangok dak buliah carai. Itulah ikara janji satia. Itulah penobatan bagi rajo-rajo. Itulah pelantikan caro pejabat. SK turun, tugas dimulai, status awak kini suami komandan di rumah tanggo. Sasudah baijab kabul, panyarahan tugas jabatan dari mintuo ka minantu, lalu dibaco sumpah jabatan nan banamo taklik nikah. Kanduangan isi di dalamnyo, yaitu mambari hak kapado istri mamintak pasah talak satu kalau basuo palanggar. Apo nan dilangga? Yaitu 6 bulan tak pulang-pulang, kaba indak barito indak. Napakah lahia tak dibari, napakah batin tak diagiah, ataupun manyakik-i lahia jo batin, main tangan sumpah sarapah. Kok kaduonyo diluluihkan jo bayia pitih 1.000, uang iwad itu namonyo, mako jatuahlah carai sandirinyo. Mako lalakek itam ganang putiah bateken batando tangan. Barulah doa dibacokan, maamin urang nan hadir, maikuik sagalo malaikat Allah mandanga dari Arasy. Saibarat malapeh ka balayia, kami nan hadir balirik di dermaga mamandang kalian naiak sampan, nan surang lah tagak di nangkodoh, nan surang lah duduak di kamudi sambia badayuang ka subarang. Tangan malambai, doa mambubuang, sampailah kalian ka pantai bahagia, mandapek ampunan rida Allah, rasaki malimpah ruah, anak nan saleh dan salehah. Amin. Amin, Allahumma amin. Kok itu tajadi isuak nak, nan paralu ayah ingekkan, musti nampakkan parubahan di dalam laku jo parangai, gaya jo sikap pambawaan. Kapatang awak remaja, kini lah jadi urang dewasa, gala pusako lah bapakai. Untuak itu, kok mangecek maliek-liek, bagarah maagak-agak, bacaruik sakali jangan. Nampakkan wibawa ka nan ketek samo gadang babaso-basi jo nan tuo mulia bastinah. Kalong kecek urang sinan. Tapi kok ota samakin dareh, ruok gabubu balabiahan, namuah bagaluik di nan rami, alun patuik manyandang gala tu. Usah manampak anak gadih nan kamek nan kuniang kuah, mato baalang ka manyemba, lidahnyo taulok-ulok, tangannyo mangapa-ngapa, tandonyo nikah indak barakaik. Ibaraik urang baliak di Makkah ko, alun mandapek haji mabrur, jikok pagawai karyawan kurang loyal, randah kondite, marusakkan korup kasatuan. Ingeklah, awak ko suami urang. Masyarakat umum jo lingkungan lah mambawo duduak samo randah, mambawo tagak samo tinggi, samartabat di pargaulan. Kanalah, awak ko minantu urang, ka pamenan, ka babanggakan, ka bacaliak-caliak dari jauah. Sadarilah, awak ko sumando urang, awak ko baipa bisan, awak ko basangkuik pauik, tenggang rang banyak ka gawek gapai ulah dek miang badan awak. Kok iyo awak calon pamimpin, ka jadi kapalo rumah tanggo, pahami bana nan ka dipimpin, corak tabiat jo parangai watak karakter rang padusi. Talabiah dulu katahuilah tantang riwayat kajadian asa muasa samulonyo, bahwa takalo maso saisuak, sangkek Adam saurang diri mauni Eden Taman Firdaus, sadang nan lamak-lamak lalok, Tuhan patahkan tulang rusuaknyo bagian nan kida paliang bawah. Mako tarjadilah Hawa. Baitu Quran manarangkan. Sacaro filosofi kajiwaan, sifat-sifat padusi indak jauah barubahnyo jo sifat asa kajadian. Tulang rusuak itu panjangnyo sajangka labiah, lawehnyo sajari kurang, bangunnyo bungkuak salayang. Diluruihkan raso tak mungkin, dibengkokkan bapantang patah, lunak-lunak kareh malantiang sabantuak busur induak panah. Itulah isyarat klisenyo bawaan watak parampuan. Inyo kareh, tapi mahayuak bak per waja basusun. Inyo pendek, tapi lantiangnyo jauah malayang. Inyo egois, inyo manjo, cengeng, paraso hati, painjong, ingin dilinduangi. Mako kok lai bapakai sipaik saba, malakok jo kasiah sayang, paham dikiek manjinaki, mako di baliak nan lamah lambuik tasimpan daya kakuatan, labiah bak bom jo mariam tiang di awak manembakkan. Nan ka usah sakali jangan, mamaso jo kakarasan, main tangan balapuak-lapak, main kato manyumpah-nyumpah. Di muko bak cando takuik, di ati inyo mambarontak. Tubuahnyo dapek dipasuang, batin tak mungkin ditunduakkan. Itulah inyo parampuan. Untuak mambukak palang hati nak masuak ka ruang jiwa, ado pituah ka dipakai, yaitu ampek tagah jo larangan. Ampek pulo suruahannyo. Adopun ampek nan tarlarang, partamo, usah panyabuik padusi lain pambandiang-bandiang jo nan dulu. Pacar lamo, cewek saisuak, kawan samaso bujang-bujang, nostalgia sangkek sakolah, usah. Kunci areklah dalam-dalam, simpan di gawang lubuak ati bak bunyi isi buah pantun. Koto kaciak jo balai belo, tigo jo kampuang paninjauan, usah tabatiak tabarito, bialah luluah di ganggaman. Paliang sakik dek urang padusi, kalau miliaknyo digaduah-gaduah, punyo sarikaik jo nan lain, walau bayangan namo sajo. Itu ciek tu. Nan kaduo, usah pamuji bataruih tarang atau pancacek bakadataran. Kalau istri disanjuang-sanjuang, dipuji bamuko-muko, alamaik ka tinggi gabubunyo, isuak kok lupo jo daratan, tibo sombong mungeh takabua. Sabaliaknyo, nyampang basuo tak katuju, nan lahia atau nan batin usah dicacek tembak lapeh, tarumuak bana pikirannyo, datanglah minder randah diri, bak ayam kalah disabuang. Tapi kok manyanjuang salayang sajo, ijan bakasan sambuang paran, kok mancacek maagak-agak, jo sindia lalu ka rundiang, lapia baliau sambia galak. Tu. Nah, nan katigo, usah palecehkan di muko rami, konon lah dakek ipa bisan. Sabagai misa jo umpamo dikatokan, paja ko tinggi rasaki ko mah, sajak babaua udi taruih, galeh susuik jo baleh, kandua raso tabali ka bapunco. Ndak buliah tu, nak. Ndak buliah. Kalau lah awak marandahkan, urang lalu sato malanyau, jatuah merek kabua raginyo, sadangkan masih ka dipakai, laki nan pandia kecek urang. Nan kaampek, usah ringan tangan. Iko nan paliang ayah banci ko. Sajak sahari dalam rahim taruih manganduang malahiakan, induaknyo taseso siang malam, bapaknyo marasai cari makan. Kini lah gadang gadih rancak diagiahkannyo elok-elok, tibo di awak dilampangi. Biadab! Ang tahu, inyo tu banyak nan punyo tu. Ha? Salain dari mandeh jo bapak, inyo tu punyo kaumnyo, inyo tu punyo negara, inyo tu punyo Tuhan Allah. Lamak-lamak sajo manangani. Taroklah, dosonyo ndak taampunkan, ulahnyo malampau bateh, indak mungkin tabantuak lai. Sarahkan baliak ka bapaknyo, pulangkan mandat ka nan punyo. Tapi usah disakik-i urang. Ha? Ujan dilampang-lampang anak urang. Sabab istri bukanlah hewan nan tahan pukua, tapi manusia nan tahan kiek. Ingek tu, Diang. Kemudian, nan daripado itu, adopun ampek nan basuruah, partamo, turun tangan kalau nyo sasak. Antaro suami di satu pihak dengan istri di pihak lain, lah batantu bidang karajo, lah nyato tugas surang-surang. Suami mancari nafkah, nan jauah ka diampiakan, nan tidak ka diadokan, batenggang usaho jo kalakah. Istri mauruih rumah, mamasakkan barang nan matah, manyusun matok jo maatun, mambagi maagak maagiahkan. Mako, tagaklah di kakok masiang-masiang. Usah sarupo gotong royong, kian gamak kamari kacak, nan papa mancebok paja, nan mama mangapian kayu. Jan tu. Sumbang jo jangga dipandangi. Akan tatapi, nyampang istri kurang sehat, lamah-lamah baru basalin, atau karajo talampau sibuk, bangkalainyo duo jo tigo. Cucian sadang batumpuak, nasi lah patuik dikadangi, samba anguih tarekai iduik, paja nan ketek di gendongan, uninyo gilo maranyah, nan tuo mintak jajan. Apaknyo manonton TV, itu namonyo bapak mada. Di saat-saat nan bak nantun nak, kito mustilah turun tangan, tanggulangi apo nan mungkin, paliang kurang manyapu-nyapu. Manggiliang lado indak salah, mancuci piriang patuik sajo, apo lai manggosok manareka. Prihatinlah jo bini awak, payah jadi urang padusi tu. Ai ko cek lai. Alah manjadi kodrat alam nak, kok istri mulai manganduang, banyaklah tingkah jo parangai barubah sipaik sakutiko, ulah cando babuek-buek. Kadang-kadang katonyo awak busuak, manjajok satangah mati. Ado kalonyo sayang bakalabihan, dak buliah kalua rumah. Kandaknyo tak masuak aka, tangah malam mintak es krim, taragak jo ampiang dadiah, kama dicari di Jakarta. Alang musim mintak durian, susu kudo tolong carikan, minyak bensin bajilek-jilek. Pendeknyo macam-macam lah parangainyo. Nyampang basuo nan baitu nak, musti saba yo nak, saba. Itu ujian calon ayah tu, bak palonco di mahasiswa mamutuih silek di pandeka. Makonyo ayah ingekkan, usah batangka basiarak, konon baganyi jo bacarai karano urusan tetek bengek. Patah kamuniang junjuang siriah, jelo bajelo ka ilaman, sapatah kaji basalisiah, usahlah surau ditinggakan. Nan katigo, aja bagaua jo pabisan, suruah inyo bamasyarakat. Jarang bana urang nan mampu marukunkan istri jo mandehnyo. Itu sababnyo timbua kacikak ka andai-andai di tapian, katonyo, antaro induak jo bini, urang di batin basumbayan. Apo sabab? Sababnyo karano mareka nan baduo raso samiliak samo punyo, barabuik kasiah diri awak. Hak ibu raso talenggang dek tibo padusi lain, padohal inyo nan manggadangkan. Istri pun raso mamiliaki. Sacaro hukum jo sarak, sapanjang adat jo undang, suami hak dek istrinyo, indak siapo ka mamisah. Kaduonyo batua. Kini satu daerah duo tuan, surang kasiah nan ciek sayang. Ibu ingin maatur anak, istri manden mangapalo, baenjo-enjo kaduonyo. Liyokan kecek rang gaek, batabu-tabu laki bini, diacuahkan amai paja, durako ka mandeh kanduang. Ndak ciek jo nan ka elok. Mako ayah ingekkan, pandai-pandai jadi gubalo nak. Usah kandua tagang salampih, paharek pilin silaturahim. Diaja makan sadaun, tapi usah disakandangkan. Maknanyo, adil-adil tagak di tangah, jan noleang bapandirian, pakaikan sipaik bijaksano. Adokan pendekatan psikologis, rantangkan jambatan batiniah, hanyo usah talampau karik, konon pulo iduik sarumah. Arek-arek lungga mangkonyo elok. Nah, caro baipa jo babisan. Biasokan jalang-manjalang, tanamkan raso ukhuwah, sahinggo ilang kecemburuan, terwujud keserasian dalam keluarga besar ipa bisan. Naknyo batukuak kapandaian, batambah pangalamannyo, istri diaja bamasarakaik. Apokoh itu Dharma Wanita, di PKK, di perkumpulan, di pengajian majelis taklim, atau di kegiatan olahraga, di arisan, di julo-julo, pendeknyo asalkan basipaik positif, palapeh. Tantu sajo dimonitor dari jauah, jan kumat panyakik induak-induak. A, panyakik induak-induak, partamo bajuak batandiang lagak, nan kaduo bagunjiang mancukia urang. Dek asik ota ka ota, lupo tugas di rumah tanggo, tapaso makan kalapau, sinan bamulai basisangeh. Hati-hati nak. Lah, iko nan pangabisan, nan kaampek, bakato baiyo, bajalan bamulah, pakaikan sipaik musyawarah. Walaupun awak pamimpin kecek awak, pucuak bulek di rumah tanggo bisa maitam mamutiahkan, tapi ndak buliah bakato surang manden bahati ciek. Jangan. Mamakan usah maabihkan, manabang indak buliah marabahkan. Diktator awak tu namonyo. Sadangkan adat bawasiat, nak tuah kato sapakaik, cilako kaji basilang. Syarak pun ado manyuruah syura bainahum, bermusyawarahlah antara kalian. Itulah inyo demokrasi caro negara, baiyo-iyo bahaso awak, di sinan rahmat ka turunnyo. Apo pun langkah ka ditampuah, rencana proyek gadang, soal rumah, soal usaho, atau urusan ketek-ketek mamiliah warno kain saruang umpamonyo, sadonyo musti jo mupakaik jo musawarah. Nyampang putusan lah diambiak dek awak nan tahu masalahnyo, atau dek sifatnyo darurat musti diambiak kasimpulan, musyawarah pun paralu juo walau sakadar formalitas, saindak-indaknyo mambaritahu. Bahkan kok anak kalau lah gadang, wajib diajak bamupakaik, usah dibaok lalu sajo. Insya Allah, nak. Kok nan ampek tagah lai tainda, ampek suruah lai tapakai, lidah masin kato badanga, wibawa tumbuah di kaluarga, suami taladan kecek urang. Baitulah, nak. Dek ari lah laruik juo. Ayah tak lamo ka mangecek, lah ampia tibo di jangkoan. Jam abih kutiko sampai, rundiang usai bicaro tamaik, surah baranti anyo lai. Tapi, sabalun bakasudahan, tarakhir ayah ingekkan, adopun laki-laki di tanah Minang mamikua banyak tangguang jawab. Di sampiang istri jo anak-anak, ado dunsanak kamanakan, sarato bakaum bapamili, taruih bakampuang bahalaman. Basuo dalam pantun papatah, kaluak paku asam balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, di bawah nak rang saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Aratinyo, samantaro mauruih rumah tanggo, nan mutlak wajib paralu, kito dituntuik sacaro moral mambela dunsanak kamanakan, bahkan sacaro material kalau kaadaan nan mangandaki. Masyarakat pun disambiakan, nak, caro balabuah batapian, caro bakampuang banagari, urusan sosial jo lingkungan. Usah awak nak iduik surang, usah. Asa lai beres anak bini urusan urang masa bodoh. Dunsanak marando tak diuruih, rang gaek talantar tak piduli, alek urang indak dituruik, kamatian pantang manyauak, gotong royong sakali aram, jangan, nak. Usah, ayah tak suko tantang itu. Singkek langkah sampik bakisa, kucuiklah bumi alam nangko. Tibo giliran waang susah, langau ijau tak ka marongong, pitih nan indak laku lai. Picayolah ka ayah. Satantang diri badan ayah, usah dihirau dikayakan. Salagi bagarak tulang nangko, alun ka makan rumpuik rageh, kalian nan indak dibabani. Namun, kok umua singkek capek paminto, ayah bapulang labiah dulu, ama ang nan bek dicayahkan. Itu pitaruah dari ayah tu. Kok waang nak tahu juo, nak. 30 tahun kami babaua, banyaklah tangih dari galak. Rintang di bansaik nangko juo, dek senjang kumari sayuik, dunia urang indak tabandiang. Balayia manapi-napi, ka tangah takuik jo galombang, jo tangan kami bakayuah, nak abih sampan ganti jo upiah, sampailah kalian di subarang. Walau baitu panangguangan, saseyuik baliau tak mangaluah, sadaceh indak panyasalan. Ayah pun manenggang lahia batin, lalu tadareh jo tahariak, alun tajantiak sasek tangan, konon hatinyo tasakik-i. Demi Allah, alun parnah. Dek sabab karano itu, bela ama ang sampai-sampai, uruih jo jari nan sapuluah. Haram lilah ayah tak rila, dunia akhirat haram tak izin, nyampang kasiah basarayokan, di panti jompo nyo bagaluang. Awas waang. Iko nan pangabisan, nak. Tutuah abih kalimaik sudah, rundiang indak barulang lai, dangalah sabuah nangko. Yaitu kok tasabuik iduik ka mati, tabayang nasib di akhirat, cameh tibo gamang pun datang, antah ka baa ko isuaknyo. Salorong di badan diri ayah, tapek bak pantun-pantun urang. Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari Puncak Lawang, di dunia bansaik malilik, ka mati amalan kurang. Sapanjang kaji nan badanga, hadis nan sahih dari Nabi. Kok sampik mungkin malapangi, barek kok lai maringankan. Hanyo tigo nan ka manolong, nak. Manolah jinih nan tigo, partamo sadakah jariah, kaduo ilmu nan bamanfaat, katigo doa anak nan saliah. Dek seso sapanjang hari, indak talakik basidakah, untuak kalian sajo tak cukuik, konon mangana urang lain. Tasabuik ilmu nan baajakan, itu nan jauah sarik bana. Sikola tangguang mangapalang, mangaji tak sampai katam, pangalaman bakurang-kurang. Antah kok lai nan katigo, nak, doa kalian baarokkan. Kok buliah pintak jo pinto, sakadar sataguak aia pangipeh, angek di kubua tanyo kok lai tapalapeh. Kirimi doa sapateh kak. Apolah lafaz doanyo, waang kan alah tau juo. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa-dosaku. Ampunilah kedua orang tuaku, dan sayangilah mereka sebagaimana mereka telah menyayangiku sewaktu aku kecil. Tolong yo, Nak, tolong. Ciek nan tu lah pintak ayah, nan lain kalian tak barutang, rida jo maaf pamanuhi. Nah, sakian sajolah. Di siko sayok patah tabang baranti, pelang marapek di kualo. Pasan cukuik wasiat sampai pitaruah, sakitu sajo tiang di anak maamalkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.